Kampiyon TV. Kampiyon sa kahanginan, edukasyon para sa kabataan. Mayad nga adlaw, mga bata. Amo siya ang eskwela Kinaray-a kung sa diin padayon ang pag-eskwela sa inyong tagsa-tagsa ka mga telebisyon. Ako si Teacher siya, ang inyong maestra. Pwede niyo ako matawag nga Ma'am Cha. Para sa guidance kang ating mga manuglantaw, ang diyang episode para sa Kindergarten Week 1, Day 1. Antes kita mag-upisa ka ating teleskwela, atin anay ubulag-bulagan ang ating lawas paagi sa sangka energizer. Palihog anay magtindog ang tanan. Atin kantahan ang Kumusta Ka. Antes natin kantahan, inyo pamatian kag lantawa kung paano himuon ang anang action. Kumusta, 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 kumusta ka mo tanan? Ako nasadyahan, matuon kita raman. Tra-la-la-la-la-la-la-la, tra-la-la-la-la-la-la. Liwatan natin, denganin ninyo ako. Kumusta, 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 kumusta ka mo tanan? Ako nasadyahan, matuon kita raman. Tra-la-la-la-la-la-la-la, tra-la-la-la-la-la-la. Wow! Te, kumusta ka mo tanan? Ako gid na sadyahan nga kita magatuon ruman. Antes kita mag-umpisa sa ating leksyon, may pamangkot anay si Ma'am. Kilala mo bala ang imo kaugalingan? Ano ang imo ngaran? Pwede ko bala ikaw makilala? Ako si Mila Cruz. Ako sangka baye. 5 katuig ang akon edad. Ako na si Lito Santos. Ako sangka laki. 5 na ako katuig. Sa bilog kasimana, atin itunan kung paano natin makilala ang ating kaugalingan nga ngaran kag apelyido, kinatao, edad kag kaadlawan, gusto kag di gusto. Sa kadya nga adlaw, una natin nga itunan kung paano natin makilala ang ating kaugalingan nga ngaran kag apelyido. Palihog kubuol kag preparar ka ating mga garamitan sa urubrahan 1. Mga garamitan sa urubrahan 1. Una, daan nga magazine o kun newspaper. Ikarwa, gunting. Kag ikatlo, glue o kun paste. Pahanumdum, para sa seguridad o kun safety kang ating mga kabataan, palihog ang mga ginikanan dapat dyan sa tupad o kung sa inged kay inyong mga bata samtang nagaubra kag nagagiya kung paano ang paggamit ka mga garamitan ilabi na gid ang gunting. Mga garamitan para sa urubrahan 2 kag 3. Lapis kag crayons. Akin lang tawon kung kumpleto ang inyong mga garamitan. Palihog ko alsa kang gamit nga akin paghahambalan. Diyan bala ang inyo magazine o kon newspaper? Sunod, may gunting bala ka mo? Sunod, palihog asaha ang inyo glue o kun paste.
Kagkatapusan, asaha ang inyong lapis, kag crayons. Handa rin bala ka mo sa pag-obra? Palihog, bula ang inyong module. Kagbuksan dyan sa page 1. Nakita niyo rin bala mga bata? Urobrahan 1. Ano ang imong ngaran? Isara-saraha ang letra sa pagtugro ka imong ngaran paagi sa pagpadugkot ka mga ginunting nga letra halin sa magazine o kon newspaper. Lantawan ninyo si Ma'am. Amo dya ang paghimo kang ating urobrahan 1. Una, guntinga ang letra kay imong ngaran. Ang unang nga letra sa ngaran ni Ma'am Cha ay letra C. Sunod ang H. Kag-ulihi ang A. Sunod, butangan kag glue o kon paste ang mga letra kag ipadugkot siya sa kahon sa imong module. Turuan ta kamo kat 3 ka minuto para sa pag-obra.
2. Makita dya sa page 2. Ang monobrahan 2, amo ang paghimo kang kaugalingan nga name tag. Ihanda rin ang ating mga garamiton. Ang ating lapis kag crayons. Monobrahan 2. Sunda ang utod-utod nga linya, agad mahimo ang kaugalingan nga name tag. Sulata ang imong ngaran sa linya. Una, isunda ang utod-utod nga linya, agad mahimo ang kaugalingan nga name tag. Lantawan ninyo liwat si Ma'am. Amo dya ang paghimo kang atang monobrahan 2. Sunod, isulat ang imong ngaran. Ang ngaran ni Ma'am, amo si Ma'am Cha.
Amo rin dya ang itsura kung matapos natin ang ating urubrahan 2. Hello liwat mga bata! Kumusta? Nabusog pala ka mo? Mayadgid! Kuna mo, handa rin ka mo para sa masunod natin nga urubrahan. Natapos na natin ang atin ikarwa nga urubrahan. Maagturon kita sa urubrahan 3 nga makita sa page 3. Palihog-bula ang inyo lapis. Urubrahan 3. Kauni ang tagipusoon nga may tigbato sa imo ngaran. Amo dya ang paghimo kang aton urubrahan 3. Kaunan ninyo ang tagipusoon nga may tigbato kang inyo ngaran. Ang una nga kaunan ni ma'am amo ang letra C. Sunod ang H. Kag urihi ang A. Ang ngalan ni ma'am amo si Ma'am Cha. Tugroan ta kamo kat 3 ka minuto para sa pag-obra.
Amulanja ang itsura kung matapos natin ang ating urubrahan 3. Tungod nga natapos natin ang tanan nga urubrahan kadya nga adlaw, palihog magtindag ang tanan kag magpamalakpak kang fireworks club. Amudya ang fireworks club. 1, 2, 3, shh! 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 Boom! Kadya, i-review natin ang ating mga natunan sa pag-obra ng ating mga urubrahan. Paano gani natin liwat makilala ang ating kaugalingan? Paagi sa ngaran kag apelyido. Ihambal abi ang imong ngaran? Ano gani ang ginubra natin para makilala ang ating ngaran kag apelyido sa urubrahan 1? Insakto! Nagpadugat ka mga ginunting nga letra halin sa magazine o newspaper. Ano tana ang ginhimo natin sa urubrahan 2? Correct! Naghimo kita kang kaugalingan nga name tag. Ano tana ang ginhimo natin sa urubrahan 3? Very good! Ginkahunan ang mga tagipusoon nga may tigbato kang inyong nga ngaran. Ano gani ang ngaran ni ma'am? Wow! Mayadgid! Ako si Ma'am Cha. Aton nga tandaan nga kada isara ka natin may ada nga kaugalingan kag espesyal nga ngaran kag apelyido. Gani, para sa inyo nga assignment, mapabulig sa ginikanan sa pag-obra. Makita ang urubrahan 4 sa page 4. Kag urubrahan 5, makita sa page 5. Urubrahan 4 sa page 4. Isulat ang imong ngaran sa masunod nga mga linya gamit ang imo nga pinakapaborito nga kolor. Urubrahan 5 sa page 5. Drawing nga ang imo itsura sa sulod kang bilog. Sulata ang imo bilog nga ngaran sa linya nga makita sa sulod kang kahon sa dalom. Sigurado nga nangin mabinungangan ang diyang nga adlaw para ka natin tanan tungod may bago raman kita nga natun-an. Diya, nagapamatuod ni hindi mapunggan kang COVID-19 ang atin nga pag-eskwela. Sa liwat, ako ang inyong maestra. Ako si Teacher Cha. Kagya ang eskwela Kinaray-a kung sa diin padayon ang pag-eskwela sa inyo tagsa-tagsa ka mga telebisyon. Andam kamutanan! Bye-bye! Kampiyon TV, kampiyon sa kahanginan, edukasyon para sa kabataan.